Ya llega del sábado na ciudad el secretario del Department of Trade and Industry, Ramon Lopez. Este para encabeza con el inauguración del Negosyo Center alin na Zamboanga Ecozone. El Negosyo Center del DTI ya crea por medio del Acto República 10644 o más conocido como el Go Negosyo Act. Objeto de este amo para ayuda con mga micro, small and medium entrepreneurs quien tiene deseo principia un negosyo. En este negosyo center na Zamboanga Ecozone, y expresa gratitud el chairman del Ecozone, Christopher Arnuco. Según pa con Arnuco, grande ayuda este para con mga MSME del costa oeste del ciudad. Today, we are happy to witness two major events. One, of course, is the inauguration or launching of the Go Negosyo Center in 23 kilometers from the city proper, where about 400,000, or close to 400,000 people residing in the West Coast would be able to enjoy the services, and particularly the entrepreneurial Filipinos in this area would be able to open business through the help of the Go Negosyo Center. A según con el secretario del DTI, Ramon Lopez, manada según entrepreneur el quien necesita asistencia desde el DTI. Pueda na MSME, tali también según el DTI para ayuda con mga grande compañía a ver ofrece más del trabajo con el labor sector. They contribute 99.6%, kaya nga 0.4 na lang yung large. They contribute 60% in terms of employment, but they only contribute 35% of value added, yung contribution nila sa ekonomiya. And if you look at the value added contribution, that equates to income. So you can imagine na marami sila, so bali maliit lang yung income na na-generate. Debe según man ayudahan el gobierno local y privado sector mejora con mga facilidades. Mga facilidades que él puede ayudar mejora con mga MSME y di ila produkto. Tiempo ya según para invita mga investors anda na syudad y ayuda con mga jutay negosyante. Really join forces to elevate and level up the kind of micro SMEs we have. We have to increase primarily the value added capability of micro SMEs. We have to generate SMEs that are innovative. They offer something different. The entrepreneurship mindset that we are teaching really would require them to have products that are unique. They have a unique selling proposition. They have a special value that they offer to the market. Puera na inauguración del Negosyo Center, huésped de honor también si López na groundbreaking de un halal hub na Zamboanga Ecozone. Este a conducir junto con el oficiales del Ecozone, oficiales del DTI y gobierno local. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.